3-4 jıldıń ishinde jaslarǵa bolǵan itibar Qaraqalpaqstan Respublikasında júdá joqarı bolıp atırıptı. Ulıwma Ózbekstan boyınsha húrmetli Prezidentimiz jaslarǵa, álbette, birinshi kúnnen baslap jaslardı qollap-quwatlap, meniń qanatım, meniń keleshegim dep, júdá úlken potencial berdi bularǵa. Men oylayman, búgingi kúngi jaslar bul ayrıqsha jaslar, talantlı jaslar, bilimli, ilimli, mádeniyatlı Ózbekstannıń, jańa Ózbekstannıń jasları, bul a'lo bahada qáliplesip atırǵan jaslar.